sampai tidur ya oi. Sakilah lamo mande tangguangkan ayah indah ado maraso ibu bagadang hati hayah kini jurang lain. Assalamualaikum mande menangguang seso lai dan cari ube ke mano-mano mande oi. Lakurui badan mande de ulah ya sakit di badan ndak kunjung hilang apo kadayo sampai hati ayah kini meninggalkan mendedenai. Jangan lihatlah juo mendedenai oi ayah kandung. Murai bagi jauh bisa anjorayo ibo-ibo rasolah tibo kadiri mande kapai jauh rasolah tibo ke badan mande kapai jauh. Mato lalindo pandangan kelam tangan dilipet dia teh dado marinai tangi di pusar mane. Sampai hati ayah kini meninggalkan mendedenai. Jangan lihatlah juo mendedenai oi ayah kandung.
sholat tiba ke badan mandi kapai jauh